Mejuah-juah man bandu kerina Moria. Mari sibengketi PA-nta paksa enda. Alu perlebe rende kita Kitab Ende-endenta nomor 20, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Reh kamin, reh kamin siendeken. Reh kamin, reh kamin, dahi Tuhan si mbelin, bereken baNa ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Inget min, inget min, ngaruh Tuhan bandu kin, pemereNa la erkerin. Inget min, inget min, inget min. Mari ras kita ertoto. Meriah ukur kami, Tuhan, ikataken kami bujur man baNdu kerna si Kam si pegedangken umur geluh kami. Mahanca sebagai pengataken bujur kami man baNdu kerna si kerina ilakuken kami PA paksa enda. Terpuji Kam arah PA enda, tambahkenNdu pengangkan kami kerna kataNdu. Itambahken Tuhan kengasupen kami ndalanken perentahNdu, ngelakoken peratenNdu, nehken si ngena ate Tuhan bas geluh kami. E maka bas kami ngorati Pustaka Si BadiaNdu, petangkas kal kataNdu e man kami kerina. Reh kami baNdu Bapa, i bas perkuah ate AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, Lukas 2 ayat 41 seh ayat 52. Nina Kata Dibata bagenda tersurat. Lukas 2 ayat 41 seh 52. Jesus sanga anak-anak i bas Rumah Pertoton. Tep-tep tahun orang tua Jesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Jesus 12 tahun, berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Kenca dung perayan e, mulih ia. Tapi Jesus tading i Jerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e. Iakapna kin Jesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Jerusalem e nari. Kenca erdalan sada wari e maka idaramina ku kade-kadena ras teman-temanna. Perbahan lalap la ia jumpa, e maka mulihken Jusup ras Maria ku Jerusalem ndaramisa. I bas wari si peteluken idapetina Jesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Ibegiken Jesus pengajaren guru-guru e janah isungkunina pe. Janah adi nungkun guru-guru e man bana, mamang ate kalak kerina megi jabapna si dem kepentaren e. Orang tuana pe mamang atena ngidah ia. Jenari nina nandena man bana, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Erjabap Jesus man bana, "Engkai maka idaramindu Aku? La kin ietehndu, Aku arus i rumah BapangKu?" Tapi la iangka nande ras bapana kai si ikatakenna e. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret, ibegikenna kata orang tuana. Kerina si enggo jadi enda itimbangken nandena i bas ukurna. Jesus pe reh belinna dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Si jadi temanta, megermet nandangi perkembangen anak. Alu dua tujun gelah Moria meteh tanggung jawabna i bas pebelin-belin anak, gelah Moria nandai potensi ras sura-sura anak guna kebajenna. Mejuah-juah man bandu Moria si kelengi Tuhan. Adi umpama bas geluhta, bas jabunta, lit piga-piga erbage erta pemere Dibata. Umpamana lit tapak, lit juma, lit rumah, lit ruko, lit mobil, lit simpanenta deposito bas bank, tabungenta, jenari lit anak. Si jadi penungkunen Moria, bas piga-piga jenis bentuk erta si ibereken Dibata e, apai nge siakap si mehergana? Tentuna sepakat kita, sada katanta maka si mehergana kal siakap anak. I ja guna anak e, guna kiniulin, guna kegeluhen anak e, guna masa depan anak e. Erkai pe kita nggit ras engkeriken kai pe sitahanken menda. E maka sentudu ras temanta paksa enda, labo cilang kepeken megermet kita nandangi perkembangan anak, baik e i bas tumbuh kembang secara fisik, daging kulana, jasmanina, bage pe pertumbuhen mentalna, pertumbuhen psikologina, psikologisna, pertumbuhen spiritualna, pertendinna, bage pe pengertin, pengangkan, ras si debanna i tengah-tengah geluhna. Janah erlajar kita ku bas Jusup ras Maria, i bas konteks ogenta ndai, Lukas 2:41 seh 52. Maka, labo cilang kepeken sebagai orang tua, kita harus mereken usihen i bas beribadah e, i bas nembah man Dibata e, i tengah-tengah jabunta, nandangi anak-anakta. Bagi senaken ndai i bas ayat 41, tep-tep tahun orang tua Jesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Enda sada usihen. Adi bas konteksta genduari, uga kita i tengah-tengah jabunta ngelakoken ibadah keluarga. Uga kita erkebaktin Minggu perpulungen jabu-jabu PA Moria. Jenari sipeduaken sida bas natsta, kenca umur Jesus 12 tahun berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Moria si kelengi Tuhan, sekalak anak bas tradisi agama kalak Jahudi, i bas umur 13 tahun, igelari anak Taurat. Erkiteken i bas mulai umur 5 tahun ia enggo belajar Mikra, em baca Taurat. Umur 10 tahun belajar Misha, em membaca ras menghafal kumpulan hukum lisan. Umur 12 tahun belajar Talmud, em hukum agama si iajarken rabi tah guru agama Jahudi tentang etika, kebiasaan, sejarah, ras si debanna. E maka bas umur 13 tahun ianggap ia enggo dewasa, e maka igelari anak Taurat. Ras em sebabna maka i bas umur 12 tahun, sope Jesus igelari anak Taurat. Ibaba bapa ras nandena ia guna ngerayaken Paskah i Jerusalem, i Rumah Pertoton. Jadi, adi sibaba enda bas konteks kegeluhenta si genduari, maka la banci lang kepeken silibatken anak-anakta. Siiahken sibaba ia ku bas dahin-dahin gereja. Perpulungen jabu-jabu ningen e, e perpulungen jabu, labo perpulungen Mamres Moria. E maka anak-anakta ikut nge situhuna pulung. Ku kebaktin KKR pe sijemba ia. Buat bagin bas kegiatan-kegiatan KKR, kegiatan-kegiatan remaja pe, la banci lang sidorong, sidukung, siahken anak-anakta e. Jenari terdauhen pe sida bas natsta, maka la banci lang sebagai orang tua pe siergai anakta i bas potensi si lit bas ia. Adi ndai sidah i bas ayat 48. Sebagai orang tua, Maria sebagai nande komplain, protes man Jesus. Erkiteken bas enggo dungna perayaan Paskah e, mulih me kalak enda ku kutana Nasaret. Tapi kepeken Jesus la ikut. Mahansa bapa nandena enggo cemas, khawatir, terdaram-daram. Tapi ngaloi ndai Jesus kai nina, "Engkai maka idaramindu Aku, la kin ietehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Ertina, adi sidah ndai teka Maria, la ka komplain, la pegedangna soal. Tapi itimbangna bas ukurna. Ertina, bage me kepeken kita enda, ia hak anakta harus ka siergai. Rikut potensi kengasupenna. Tah la ge cakap pas kal sekali, erlajar ku bas sikap Maria ras Jusup. La ipaksakenna kehendakna, la ipaksakenna sura-surana, tapi labo ka ngatakenca ipeturutna Jesus e bage-bage saja. Jadi sidah ndai nina tekam, payo bage nina Jesus ngaloi nandena Maria. Tapi dungna radu ras nge mulih ku rumah. Jadi tekam, bas sada sisi sibereken kebebasen man anakta. Tapi bas sisi deban pe, siperdiateken ia, siarak-arak ia, i bas tumbuh kembangna, i bas kai si ilakokenna, i bas pergaulenna si tep-tep wari. Moria si kelengi Tuhan, maka sidah ka pe bas nasta enda erlajar ka kita ku bas Jusup ras Maria. Maka enggo sempat, tanda kutip enda, terlepas Yesus anakna i bas pantauan, i bas perhatian, i bas kedekatenna nari. Bage ndai enggo senaken, maka bas dung kal enda ngerayaken Paskah i Jerusalem, mulih me ia ku Nasaret. Iakap bapa nandena, maka raduken rombongen e nge Yesus. Erkiteken kalak enda tekam rombongen nge, sada kuta berkat ku Jerusalem bage. Jadi, biasana pe tekam adi erdalan kita rombongen umpamana di Gelgel e, ia la ga bagenda majuna jaman enda tekam. Adi katakenlah perpulungen jabu-jabu, tah kai bage kegiatan, Natal misalna, tekam erdalan nge kita. Jadi di orang tua ras orang tua ia cakap-cakap, anak-anak ras anak-anak, remaja ras remaja, permata ras permata. Bage mbayangken Jusup ras Maria. Yesus e ras teman-teman sebayana bas perdalanen. Tapi ternyata nina kenca sada wari erdalan, seh me kalak enda bas ingan ngadi. Ternyata Yesus la hadir i je. Ate kami ngatakenca, ada waktu sejenak, Jusup ras Maria bage agak terlalai i bas memantau Yesus anakna. Tentuna enda pe persinget man banta maka labo sikekang kal anakta, tapi la banci lang tanggung jawabta ka nge mperdiateken ia, memantau ia i bas kegeluhenna. Tekam untung kal nge Yesus tading i Jerusalem. Untung kal e Yesus i rumah pertoton denga, erdiskusi, ercakap-cakap, nungkun dingen jawab ras guru-guru agama. Untung kal e. Bicara senina kam ndai la bas ingan si e. Tah enggo ndai umpamana babaken kalak bas kontekta si gundari. Lalai kita bas pengawasen kerna anak-anakta, tekam la lang enda kejadin dekam. Ketika orang tua lalai, mungkin asik main handphone, ya, asik ndahi sesuatu. Tekam lit nge enda kejadin-kejadin pernah bas sada daerah, lit sekalak anak gedap bas, apa, kolam renang. Lit ka anak-anak la idah nandena, nyeberang ia rumahna tepi dalan, enggo ka antuk mobil, tah antuk kereta. Ras si debanna kerinana. Tentuna akap kami, tanggung jawabta gelah ula sempat anakta mengalami sesuatu si la mehuli. Erkiteken abai kita i bas mperdiateken ia. Janah sidah ndai nina maka i bas Jusup ras Maria mereken usihen bas ibadah, ngergai anakna, mperdiatekenca, engkelengisa. E mahanca nina ndai, ibegiken Jesus kata orang tuana. E maka wari ku wari tambah belinna, tambah gedangna, tambah galangna secara fisik, bage pe tambah pemetehna. Alu bage nina ndai, reh ngenana ate Dibata, bage pe ras manusia. Bagem tentuna siarapken anak-anakta. Dia bertumbuh secara fisik, reh belinna, reh gedangna daging kulana. Bage pe i bas pertumbuhen perkembangan pikirenna. mentalna, spiritna, spiritualna, pertendin kerohanianna. Bage me siarapken gelah kai anak-anak si nibegiken Tuhan tengah-tengah jabunta banci jadi anak si menyenangkan hati Tuhan, si ngena ate Dibata, bage pe ras manusia. Tentuna enda tanggung jawabta bage tujunta ndai. I bas pebelin-belin didik ngajari ia, mereken usihen pe. Bage pe mari sitandai potensi sura-sura dalam erti kuja nge enda arah anakta enda ku lebe enda. Gelahna banci siarahken ia ku bas tujun si mehuli. Tersihi sura-surana si mehuli, sura-suranta si mehuli, terlebih sura-sura Tuhan si mehuli. Dibata masu-masu kita, ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Bapa, katandu si enggo idengkehken kami bas paksa enda Kam masu-masusa. Sampati pegegehi kami Tuhan, gelah banci katandu e idalanken ipakeken kami bas geluh kami. Reh kami ertoto bandu, bas gelar Tuhan Jesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari siendesken persembahenta, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 282, siendeken ayat si peduaken. 282 ayat si peduaken, tergejap pasu-pasundu siendeken. Tergejap pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinku icurcurkenndu bangku. Keleng-keleng atendu aku, simpar kap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto. Igejapken kami, Kam masu-masu geluh kami, jabu kami, pendahin usaha pencarin kami, Tuhan. Arah em dalinndu ncucurken pasu-pasu pemerendu, rejeki, ncukupken kebutuhen kegeluhen kami bage pe jabu kami. E mahan lit sada bagin si banci iendesken kami sebagai persembahen pengataken bujur kami man bandu, pasu-pasu persembahen kami. Bapa, ernalem kami bandu kerna kegeluhen kami. Jayam, jujuri, pasu-pasu kami kerina. Gelah banci dalani kami wari-wari kegeluhen si ibereken kami alu payo. E me tetap ndalanken tanggung jawab si iampekenndu. Megermet kami i tengah-tengah geluh, khususna megermet nandangi perkembangen anak si nibegikenndu i tengah-tengah jabu kami. Pasu-pasundu jabu Moria, si nimai pemerenndu tuah anak tengah-tengah jabuna, la lit si metahan i bas Kam, Bapa. Pasu-pasundu pe, maka min gia paksa enda ibatasi kal kegiatan kami i darat rumah, erkiteken semakin merebakna penyebaren pandemi virus corona enda. Tapi e la ngelang-langi kami ersembah man Tuhan, seh bas kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, terlebih ngelakoken PA Moria bagenda rupana. Pasu-pasu Kam tetap seksi Moria tengah-tengah runggun enda, pengurus Moria runggun, pengurus Moria bas masing-masing sektor, gelah e lebe mereken usihen i bas ngelakoken PA Moria enda. Ras kerina anggota Moria pe banci ka nggikutisa i bas ndalankenca. Tambah pengangkan kami kerna katandu, tambah kengasupen kami ndalanken sura-sura Tuhan. Pasu-pasu Kam, Moria, tah Mamre, tah anak tengah-tengah jabu perpulungen Tuhan. Si paksa genduari sangana sakit, subuk erkiteken virus corona, ntah pinakit si debanna. Pegegehi, bereken semangat keriahen ukur, pasu-pasu perawaten pengobatenna. Tuhan, tek kal kami, tetap Kam si ngaturken kegeluhen kami, gelah i bas kami ndalanisa, rembak kami ras Kam erkiteken idalanken kami si ngena atendu saja. Melala si arus ipindo kami man bandu, tampi Tuhan si Mada Kuasa si megajangna, lit ietehndu kai si perluken kami, butuhken kami bas geluh kami, Tuhan kap si ncukupkenca. Enda pengarapen, enda pertoton kami, reh kami man bandu Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa kam bas percuban, tapi olangilah kami duri si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.